إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابة الشيخ عبد القادر جيلان الشيخ محمد سلمان وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا وشيخنا أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويدعو علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمداديتهم إلى هذه النية الصلاة والصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان لنستمع فيه نصيحة الدين الإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat Majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah sehingga kita bisa berkumpul dan mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehariban junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat Majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah, pendengar di mana ada yang setia untuk Radio Sehati Negara. Al-faslu tasi'u birridai bil qada. Bermula pasal yang ke-9 pada menyatakan ridha dengan qada Allah Subhanahu wa taala. Jadi posisi kita pada hari ini menyatakan tentang ridha, senang, suka dengan qada Allah, dengan takdir Allah. Adapun ridha dengan qada Allah taala itu yaitu sifat yang dipuji oleh hukum fikih syara'. Jadi hukum syara', hukum fikih itu mensifatkan dengan ridha bil qada ini dengan sifat yang dipuji oleh hukum fikih. Dan fardu atas segala mukallaf, artinya wajib bagi orang yang mukallaf, yaitu ridha akan qada Allah taala dan qudratnya. Artinya pun yang posisinya kita nih misalnya ditentukan oleh Allah apapun, kayak misal berdagang kada berezeki, nah itu sudah qada Allah, qudrat Allah, tapi kita tetap berusaha. Jadi ketika kita mau usaha itu kemudian hasilnya A misalnya, ternyata hati kita hendak B, tapi kita senang,
Nah ini artinya apa? Ridha dengan qada Allah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu an. Bermula balasan mereka itu pada Tuhan mereka itu yaitu surga. Nah, jadi kalau orang nang ridha, ini balasannya apa? Surga yang diberikan Allah yang bernama Jannatu Adnin, surga Adan. Nah, jadi ngarannya itu surga Adan. Ada surga Firdaus, nah, macam-macam ngaran. Surga Naim. Nah jadi surga Adan ini yang mengalir daripada bawah surganya itu sungai-sungai. Padahal mereka itu kekal di dalamnya surga selama-lamanya. Nah, jadi kalau dunia ini kada kekal, bila habis kita jatah habis alhamdulillah, kada kawang apa-apa lagi dah. Nah tapi kalau di akhirat dibalas oleh Allah surga Adnan ini adalah surga nang sungainya mengalir di bawah selama-lamanya. Nah jadi untuk siapa? Satu, padahal ridha Allah Ta'ala daripada mereka itu, dan mereka itu ridha daripada Allah Ta'ala. Artinya seseorang ini ridha akan Allah, Allah pun ridha lawan orang tadi. Nah ini nang nang kita cari, artinya keridhaan Allah nih. Ini di atas daripada segala-galanya itu ridhonya. Caka ibarat surga itulah, surga dibanding lawan ridho bakalahan surga. Karena orang masuk surga ini dengan ridho Allah. Jadi posisi kita ini supaya Allah ridho, kita ridho. Jangan sampai ketika kita dapat nikmat hanya senang. Nah begitu kita dikurangi oleh Allah nikmat, kita kada senang. Nah ini kada menyatakan hamba lagi. Cara bahasa orang itu kayak kakanakan kita nih. Kada masuk orang tua. Cara bahasa orang nih, dituha akan kasih dintuk kada kah? Nah berarti posisinya apa? Kita itu jangan sampai kayak kekanakan. Kekanakan itu juga bian bilanya ditukarakan ngapakah? Iam sudah imongnya pas kada ditukarakan is amoknya itu kekanakan. Tapi kalau kita sama kekanakan ya itu sama aja. Artinya apa? Begitu Allah memberikan nikmat kepada kita yang banyak, himong. Begitu disadikitinya, nah di sini ketahuan. Tapi kalau disadikitinya senang, ridha, gembira, ada apa lagi dah. Itulah orang nang hamba nang bujur-bujur. Nah jadi bergelar abdun itu bila kita ridha dengan ketentuan Allah, apapun terjadi. Nah, jadi posisi yang dihendak di dalam diri kita ini posisi yang kurang pada kehendak kita. Itu nang bilanya hawa kita nih. Misalnya kan kita menghendak itu deh berhujung di 20.000 hari nih. Sekalinya parah ada di sing hujungan mulik model aja bahasa orang Pak. Dikali-kalinya mulik model. Ya lah ongkos kada buat. berhujung aja orang dijual barang itu deh. Sekalinya ongkosnya genel. Nah tapi tawaran orang itu aja ya lah. Jadi tawaran orang itu ya haji tadi, maka kita senang tadi. Nah bilanya senang itu ya sudah ya lah. Jadi bila kita sudah senang, kemudian Allah pun meridhoi lawan kita, nah itu surga kita dapat ya lah. Surganya mengalir sungai-sungai han kada bempihan tak
kakal. Ini nang kita lah. Artinya bila kita ridho dengan qada, ini pasalnya pasal ridho tuh deh. Nah, jadi jangan bertolak belakang posisinya. Allah meridhoikah lawan kita? Amun kita kada ridho, ada senang. Jadi apapun perkara setiap hari nang kita lakukan, jadi kita semua senang. Melihat orang senang, melihat apapun senang. Kenapa? Karena itu perbuatan Allah. Kawan bina sugih bakajut dapat harta warisan, senang kita. Hari ini kalau wujuh apa itu dia. Nah, kita itu berarti kada apa? Kada senang, kada ridho. Jadi semuanyaan yang kita pandang ini semuanyaan ridho kepada Allah. Kawan berdagangan sukses, ridho juga kita. Jangan kita aja maksudnya. Kalau kita memandang sesuatu itu tadi, nah kenapa jadi nang orang lain juga ridho? Karena itu perbuatan Allah. Lalu kita mensyukuri nikmat yang diberikan Allah kepada kita tadi. Oh, misalnya nih, si Dini itu bang, tak banyak rezeki. Karena dilihat itu amalan si Dini banyak juga. Misal, jadi kita apa? Rajin juga beramal. Supaya mencontoh. Supaya kita menjadi orang nang ridho, nang bujur-bujur. Nah, jadi kalau sudah ridha Allah Ta'ala daripada mereka itu, dan mereka itu ridha daripada Allah Ta'ala juga, nah ini orang termasuk mendapatkan surga jannatu adnin. Nah, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "U'budullaha birridha'i fa illam tastati' fa bis sabri 'ala ma takrahu khairun katsirun." Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, berbuat oleh kamu ibadah. Kita ini menyembah akan Allah. U'budullah, sembahlah oleh kamu akan Allah, birridha, dengan ridha akan Dia. Kita beramal beribadah, ridho benar, senang benar menggawi ibadah tadi. Ada kita kadang kalau kasah lah, kurang senang. Nah, ini nang lah, nang kurang senang. Ini senang beribadah dengan ridho akan Dia. Maka jikalau tiada kuasa engkau akan yang demikian itu, kada kuasa kita nih. Ridho tadi kita kuasa, maka di dalam sabar atas yang engkau benci. Artinya sabar barang kita. Bila kada kawa ridho benar nah. Misal tadi pian hendak amanakah berjalan lah. Hujan hari. Nah, begitu hujannya tadi, kitanya senang hujan tadi. Nah, ini ngarannya ridho. Orang tadi ridho. Oh, kada kawa bersabar bersabar apa? Mahadang taduh, bersabar holo. Nah, maka jikalau tiada kuasa engkau yang demikian itu, maka di dalam sabar atas yang engkau benci. Nah, jadi sabar kita posisinya. Nah, itu kebaikan yang amat banyak, yakni sayogianya hendaklah engkau berbuat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dengan ridho, yakni dengan suka hati kita. Jikalau tiada kuasa akan yang demikian itu, maka hendaklah engkau berbuat ibadah itu dengan sabar, yakni dengan menahan akan kesusahan ibadah itu. Tahan ya, asa panah tahan ya. Itu ngarannya orang nang kada kawa ridho. Ada nang kawa ridho ini sanang tadi bangnya. Ada kalau kasah. Ya, contoh pian lah kalau bepandiran sejam 2 jam kada apa-apa lah. Nah, sekali duduk ke majelis. Nah, kelikut. Sama ini naman darangan di rumah nah. Bukan pamangkeh mana nih. Nah, ya Allah duduk. Tapi kalau pian ridho, pian senang, duduk tadi gembira.
Oh, duduk mendarakan di radio kopi apa di muka ya lah. Nah, nyaman lah, nyaman sambil mengaji mengopi ya orang lah. Makin paul-paul lagi ya kan. Nah, tapi dia ngarahkan karena salah pulang karena kisah. Amun salah kisah itu ya nang luput lah, luput pendengarannya ya. Jadi orang nama nuntut ilmu ini di manakah? Deh. Cuman kita jangan sampai kada menuntut ilmu. Bila kada menuntut ilmu rugi ya dah. Karena dapat dosa. Dosanya apa? Kita disuruh ujar Nabi talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu itu wajib atas tiap-tiap muslim laki-laki dan perempuan. Wajib tak masing-masing. Jadi bila kada menuntut ilmu berusaha asing-asingnya tak. Kalau bang misalnya saya kong haji sarumah anak bini kada tetap wajib tak. Wajib asing-asingnya belajar ilmu. Maka bila ilmu kada dipelajari, tata cara sembahyang kada belajar, tata cara muamalah kada belajar, itu dapat dosa kita. Karena kada menuntut ilmu. Nah, seandainya menuntut ilmu cuma cakap bahasa orang pembebel bisa aja itu ada apa-apa. Cuman kewajiban lulus. Atau ini sambil nuntut ilmu ngantuk gitu. Beber karo malo salah. Nah, jadi posisinya, jadi ilmu ini nang cakap bahasa orang itu kemana-mana aja nya dapat teh ilmu teh. Nah, jadi sama cakap bahasa orang itu apapun yang kita gawi bila kada tanpa ilmu ya kada pas sudah. Ngapa aja tak? Nah, ilmu berdagang harus pas. Yalah, artinya bila ditukar sekian berujungnya ongkos kiri dihitung nggak? Nah itu karena kada belajar. Kada usah ngalih-ngalih mun kada ada ilmunya makan sate. Makan sate tapi ilmunya kada ada. Ada sidin gini ilmunya ada. Nah imbahnya dia no ditarik. Nah ada sidin tadi kada disulom lalu sangkang nah itu kada ada ilmu adanya ya lah. Nah, ada nang kisah ilmu nang nih bini tiga sidin nyabi ilmu bini tiga hendak dia sama Srida nih. Bini tiga sidin, bini tiga ini bisa apa? Cara bahasa orangnya berduit bang lah. Bini tiga bini. Lama kelamaan, asam uyak dua nang laki. Ujar nang laki, kayak gini aja sudah umanya kita mengajian aja sudah. Nuntut ilmu ketiga-tiganya diungkosi parinah mengaji mengaji nuntut ilmu nung bini betatalo nih ngaji lama kelamaan bertahun-tahun lah beda jernang lagi ini terpaksa diuji supaya apa supaya bujur-bujur kah mengaji ini kada kah hanya nangaran bebinian ini bakutuan kalau rajin lah mana bakutuan imbahno bepandiran orang nang disambet jadi sidin ya nang disekolahan sidin disuruh mengaji ketiga-tiganya. Nah sudah lama itu lalu dites bisa jihibet juga nang laki inilah mantes bertiga-tiga nih dites sidin jadi ujar sidin aku mantes nih sebuting lah syaratnya nah Ikam sudah mengaji ke situ kamari berapa tahun sudah nah ongkos sudah dibayari berataan sudah artinya tinggal mengaji aja nuntut ilmu aja lagi beramal beribadah lalu jernang lagi bila ikam kada dapat jawabanku lah kita sarak aja sia-sia kok memberi amun kada kada dapat juga jadi ujar nang bebinian bini sidin teh siap ini dasar bujur mengaji orang lain nang ngajian ya. Nah kita ini syukurlah ada aja di talinga radio
Jadi jangan ada alasan radionya ada. Radionya ada. Nukar seorang lah. Wadah aja. Wadahnya mentah. Nah lalu ringkasnya siap sudah nang apa? Nang biniannya deh. Nah bini 3. Jadi ujar nang laki nih soal inilah satu aja soalnya. Cuma kada boleh sama jawaban. Nah jadi jawabannya kada boleh sama soalnya sabuting aja. Satu soal. Cuma kada boleh sama. Jadi ujar apa? Ujar nang laki ini siapa nang badahulu? Nah jadi ujar nang anom. Anu abahnya nangaran kita sesuai nenek posisinya artinya nang toha didahulu akan nah, nangaran kayak nang bedang sanak gitu lah ya, bebiniannya jadi ulun maraha pandudian yang ulun tadi juga nah, ayo ha ibarat ulun ini jurang kada dapat jawabannya padahal ulun hendak benar tadi hulu soal nyata dapat sudah pemulaan gini. Masalahnya soalnya kada jawaban itu kada boleh sama. Tenang alih. Jadi ujar nang laki ye. Ayo ay. Jadi bini pertama dulu, bini tuha. Nah. Ujar nang laki siapkah sudah? Siap. Nah inilah kada boleh sama apa jawabannya. Bila perjanjian kita ini bila kada dapat menjawab maka hari ini juga aku sarak kita talak satu lah gerem-gereman juga maka nang anom tandudian jawabannya alih lo kada boleh sama deh soalnya sebuting aja jawabannya kada boleh sama jadi ujar nang laki soalnya nah siap soalnya berapakah rakaat sembahyang sehari semalaman? Dijawab bini tuha. Ujar bini tuha sehari semalaman sembahyang itu 17 rakaat. Zuhur 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2. Jumlahnya 17 rakaat. Nah, ya Pak, bujur ujar apa? Ujar nang laki kasini sempian. Kita kada jadi sarak. Abang berdua lagi nih nang panangah. Apa nang anom tuh bunga sebenar biniannya. Mas Rida nang anom. Bunga siden. Ya lah. Lalu nang kedua sudah siapkah janang laki? Sudah. Ingat kalau kita perjanjian bila salah menjawab kita sarak, talak. Nah, siap. Ujar apa? Ujar nang bini. Berapa sembahyang sehari semalaman rakaatnya? Ini sama soalnya kan. Karena jadi kada boleh pian menjawab 17. Nih, ini ayang konang Tuhan nih jah. Nah, ini sudah menjawab 17. Jadi pian kada boleh sama lawan 17. Dijawab oleh nang bini panangah. Ujar nang bini panangah, sehari semalaman sembahyang itu adalah 15 rakaat. Nah, 15 rakaat. Kenapa 15? Jadi 15. Jadi ujar apa? Ujar nang bini panangah. Pertama sembahyang isya 4. Sembahyang subuh 2. Sembahyang zuhur 2. Kenapa 2? Hari Jumat. Nah, sembahyang asarnya 4. Jadi jumlahnya 15. Ya Pak, bujur jangan laki. Dalilnya ada menurut hari Jumat tuh 2. 17. Nah jadi jarang laki kasih nek kada jadi kita sarak. Ada pun nang laki ini kirim-kiriman junang anom kalau pin hilang.
Jangannya nang Tuha hilang ada bapak. Ini nang anom kalau ini hilang. Salah juga aturannya nang anom berdahulu lah. Nang ne tapi nang anom ini desa apa? Nya orang mengaji masih ridaya kita kawa. Nah jadi ujar nang laki kayak apa? Siap kah sudah? Siap. Jadi ujar nang laki lah. Nyata ingat ya kalau bilanya salah menjawab diam sudah. Kada utamaan lagi kita. Nawabu mas bener. Lalu ujar apa? Ujar nang laki, berapakah sambahyang sehari samalaman rakaatnya? Jadi ujar nang bini anom 17 sudah ada nang Tuha menjawab. 15 nang padangah. Umang ini tapalipit nih. Tahuam nang anu nih. Ya Pak, pamangkih mana nih? Berapa jawabannya nih tak? Ya, buas kalau pina kawa menjawab tuh tak, masih tak? Jadi jawabannya ujar nang bini anom. Nang aran sesuai kesepakatan kada boleh menjawab sama. 17 sudah ada, 15 sudah ada. Jadi jawaban ulun karena ulun mengaji menuntut ilmu nang pian suruh insya Allah dapat jawabannya. Kada usah nang pian takutan bahwa ulun ini kawah aja menjawab. Kalau pangabahnya setakutan ulun hilang. Bukan tetap dapat. Berapa yang pina nang pina ano? Jadi ujar nang bini anom. Sambahyang sehari samalaman tidak ada rakaatnya. Satu rakaat pun kada ada. Kenapa ujar nang lagi jadi kada ada satu rakaat pun? Karena ulun min. Jadi min je masih ada. Jadi parainya bujur ini gitu. Artinya min gitu abang ujar orang kedatangan haid. Jadi kedatangan haid itu sehari samalamannya parai sembahyang. Jadi kada ada rakaat. Nah itu orang pintar. Inya belajar. Nah ini ilmu nang tadi ilmu nang didapat belajarnya kalau dapat pun berbirik nih jawabannya ya. Nah jadi itu kada ada rakaat ya. Jadi akhirnya Pak kada jadi sarak lah nyorong nuntut ilmu. Nah itulah gunanya kita belajar ilmu deh. Nah jadi jangan sampai kita kurang ilmu. Jadi kita cari terus ilmu kita nih. Nah jadi kalau kita hendak berbuat ibadah tadi, jikalau tiada kuasa akan yang demikian itu, maka hendaklah engkau berbuat ibadah itu dengan sabar, yakni dengan menahan akan kesusahan ibadah itu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu fa in sabara ijtabahu wa in radiya istafahu." Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, apabila kasih Allah subhanahu wa ta'ala itu akan hambanya, maka memberi ia akan bala. Maka jika ia sabar, niscaya kasih ia Allah akan dia. Dan jika ia ridha, niscaya memilih ia akan dia. Jadi dipilih oleh Allah. Kalau orang nang ridha, ini dipilih Allah. Jadi kalau orang nang itu sabar, itu hanya dikasihi Allah. Jadi beda lawan apa? Ridhonya Allah tadi. Memilih, niscaya memilih ya akan dia. Jadi kita munnya kawa tadi ridho. Bila kada kawa ridho tadi, ya nang sabar kita. Sabar menghadapi musibah yang ada itu. Jadi kalau ridho itu senang. Hari ini kada berjualan, banyak orang berdagang lah. Senang ini. Hari ini kada dapat apa? Upahan, senang ini. Jadi bila seperti itu, maka Allah nang memilihnya. Itu keuntungan lah. Dipilih, disayangi Allah, diridai Allah orang itu. Maka kalau Allah meridai, otomatis dia masuk surganya Allah. Radhiyallahu anhu. Jadi posisi kita ini mudahan kita kawa ridha apa nang sudah ditakdirkan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nang alih
nikmat kada jadi masalah. Nah, nikmat nang banyak lah. Jadi nang sedikit ini nikmat juga, cuma sedikit benar ya. Disedikiti oleh Allah. Jadi bila sedikit itu, bila kita senang, gembira, ridho, kada keluh kesah, nah ini diridhai oleh Allah. Itu posisinya. Nah, jadi kita berusaha tunggal di kita lah. Nah, bila kita makan, minum, senang kita tadi diberi Allah nikmat, kada kalau kasah. Misalnya apa? Misalnya kita makan apapun nang kita makan tadi, apapun nang kita gawe, kita senang. Beribadah, bertasbih, berzikir, senang kita. Kada nang tapaksa tanah. Menang tapaksa berarti kita tadi kada ridho harannya. Nah, jadi posisi kita ini supaya menjadikan amal ibadah tadi ridha di dalam diri kita. Kalau sudah ridha dalam diri kita, nah kita otomatis dipilih oleh Allah. Tapi kalau kita kada sanggup dengan ridhonya, maka kita beramal beribadah itu dengan sabar. Nah, itu intinya. Nah, mudah-mudahan kemudian di dalam hadis kudusi, mudah-mudahanlah Allah panjangkan umur, sihat walafiat, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul hajat kita berataan. Nah, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, zidna ilman nafi'a wa amalan shalihan wa rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.